Lamsogo Koktwma Express nai tongnai joto lukurokno. Chwng tini phai sokphaikha jat o chini o Tripura hasteni laibuma agini simino raja amolni simino chini kaisa history o tongo, tei raja amolo bo tongo hwnwi chwng saimankha, tei saimano obo hwnkhe Chibiri mwtai. Chibiri mwtai khwnani simino hati barsa romwi puja cholinai, oro baniya cholinai, tei oro nok nukhung hamkraini bagwi jara suriwi, jara mansi khaiwi successful wngnairok khwnani siming hati barsa jora tei mwtaino baire tonwi baireni puja khlaijaknai, baireni puja khaiwi phunukjaknai, tei o nok nukhungni bagwi, mal matani bagwi, joto nukhung hamkraini bagwi jara palaiwi je mansi khai thanairok khwna haino hai jotono hai khulum tai mano. Haste Tripura hasteni laibuma bai swnamjak bubagrani amolni mwtai wngkha obo Chibiri mwtai. Tinini hingkha khe tini first, tini hingkha gati phunugwi hamani hino obono agini siri sitini simino obo hai khe je choli tongmani, je khlaijak tongmani, je palaijak tongmani, obo hai kheno tabuk bo palaijak tongkho, obo hai kheno tabuk bo swnamjak tongkho, tabuk bo khwnani salo obo haino khwnai kwbangkha chwng Maharajani paithak Maharajani bwsa Maharaj khwna phaiwi haino hai o mwtaino Maharajni mungwi choli tongkho, Raja amolni mwtai hinwi rajani bongso twino cholijak tongkho, khlaijak tongkho chini agini laibumani Chibiri mwtaino. Tini hingkha khe tabuk ani ukologo nukha na gati phunukjago. Tini hingkha gati phunukjago khwna phung aichukni salo hingkha khe tamo khaijaknai khwna phung aichukni salo hingkha twi tukurina hanai. Twi tukurinani bagwi tini gati tabuk phunukna hakha tei phunugwi tongo. Gati phunukma pore khe khwna aichukni salo khe aichiri chiri bachawi chini o Chibiri mwtaino twi tukuriwi mwtai jaga achuriwi khwnani siming mwtaino bujbarwi khwnani siming hati barsa jora twi oro mela tei baniya cholinai tei mwtairok ri manai. Tei mwtai bo obo haino khwnani simi baire achuriwi mwtaino mwtai pujo mwtaino thakurno chini Chibiri mwtaino mwtai cholinai puja cholinai puja boli khlaijaknai. Nai tongni choyawi Koktwma Express haino haino phunuk pinai mwtai je twlangmani chini Chibiri mwtaino. সাবধান! গান! রাষ্ট্রীয় চলো! সালামে! সাত! घात, बगल, साइड। घात, घात रूम के लिए विसर्जन। Chwng khe emne proti bosor no phaio. Hwnkhe twi tukurmani khe chwng nukya kho ta waisa phano. Hai hwnwi tini twi tukurmani nainani hwnwi phailaikha ta. Emne nini par kami khe bo jaga ba? Kanchanmala se. Kanchanmala bo na? Gano. O Chibwrwi mwtaino twi norok bwswk jora twi puitu khlai ba bisas khlai? Chwng omono bisas khlaio, chwng mwtai, joto mwtai chwng ang khe bisas khlai sugo. Mwtai no. Chibwrwi mwtaino buphuruni simi oko sai manmani ba obo hai khe oro ter wngwi tongo, Chibwrwi mwtai twi aborok, norok buphuru simi sai manmani? Chwng achai dorop khasi dorop simi ani ama babu oro tubuo, phunugwi nai mwtai khulumwi akui talang ta. Da bini laibuma, bini kubui kothoma tamo nwng sai de man khe? Abo khala ang aswk sai maya. Abo. Taklai bisi bai bisi bisi rok phaikha. O ma phaikha, akheno no kwbangma phaima kha. Na nai thanglai thangtai nogo. Abo hai je hingkha khe chwng tini chini Chibwrwi mwtai Raja amalni simi, chini raja bongsorok, rajani simi, siri siri simi laibuma tongo hwnwi. Laibumani simi rajani amalni simi palaijak phaimani no Chibwrwi mwtai tabukno gati phunugwi yakung yak surugwi chini Chibwrwi mwtaino nogo daphikha khwnani kaita aichugo, khwnani aichugo, khwnani aichugo twlangwi twi tukurijaknai gati o, o gati o khwnani aichugo twlangwi tukurinani gati o no tini gati phunugwi nahakha yakung surwi nahakha. Hai khe khwnani simi hati barsa jora tei oro hati barsa jora tei puja cholinai tei mwtai cholinai hasteni joto lukurokno bo haino hai chini bwkhaktwi bo jaira nai tongnai tei nugwi tongnai lukurok jara naina muchungnairok khwnani simi hati barsa jora chini oro Chibri mwtai Raj Amali chini Raja Amali Chibri mwtai cholinai. Tabukno gati phunugwi daphaijakha nogo, tabuk yakung yak surwi darijakha, khwna khai aichuk bachai tukurwi khwna simi puja boli cholinai, tini puja boli choliya, tini mwtaini mwkhang nailaio, tini mwtaino khulumrwklaio, tini bo haino hai thanai bosorni haino taklai bisio bo thanai bosoro diyaiwi narwknairok taklai bisio mai khul phurogwi nukhung hukum chanairok taklai bisio bo haino hai phaiwi manai hati barsani bagwi oro khulukjaknai. Naitongmani bagwi Choyawi Koktwma Express naitongnai rokno jotono hambai tei khulumkha.